Ib tsoom phooj ywg cov uas hmov thiab tshua, lub sij hawm ntxiv mus rau yav tom ntej no, thov caw koj thiab tsev neeg los mus rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txav los nrog peb kawm mloog ntsib txog hais tias peb puas cia siab tau rau txoj kev uas npau dab npau suav nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tsis ntev tag lawm no muaj ib tug kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob nyob rau sab Nplog teb tau sau ntaub ntawv tuaj nrog kuv tham mas kuv thiaj li yuav muab piav qhia pub rau peb txog txoj kev npau suav. Mas yog li ntawd peb yuav los mus kawm mloog ntsib txog txoj kev npau suav no tsis yog tshwm sim nyob rau Los Tsuas teb Thaib teb lossis Suav Tuam Tshoj Nyab Laj teb chaws Phab Mab teb lossis Maaj teb lossis txawv teb chaws xwb, tiam sis puav leej muaj nyob qhov txhia qhov chaw huv tib si pub rau peb sawv daws tau kawm tau mloog. Mas yog li ntawd kuv thiaj li yuav coj zaj no coj los qhia pub rau peb sawv daws tau kawm tau mloog tias peb puas cia siab tau rau tej kev npau dab npau suav. Muaj ib tug kwv tij neej tsa Hmoob hais tias, xib hwb Vaj Txoob, kuv yog ib tug uas coj kev li kev cai dab qhuas nruj heev. Kuv tau hnov koj qhia txog Vajtswv txoj moo zoo kuv kuj xav los mus ntseeg kawg nkaus li. Tiam sis mas nyob rau ntawm peb lub zej lub zos no muaj ib tug niam tsev nws kuj tuaj ua npau suav. Nws mob mob mas nws txawm cia li tuag lawm, nws tuag tau muaj ob peb hnub ces nws txawm tsim rov qab los. Thaum nws tsim rov qab los lawm nws hais tias kom sawv daws tsis txhob mus ntseeg Tswv Yexus kiag li. Vim rau qhov hais tias nws mob mob nws tau tuag mas nws tau mus pom cov ntseeg thiab cov tsis ntseeg taug kev mus mas nyias txawv nyias lawm ib txoj kev thiab nyias muaj nyias ntau yam ntau tsav. Nws tau hais tias qhov tseem ceeb kawg nkaus mas lawv tab tom taug kev mus txog rau ntawm ib lub nyuag pov roob ib qho nyuag ntxhab tsis tsawg, neeg mas so coob kawg nkaus li. Mas nws ntsia cov kwv tij neej tsa uas tseem tsis tau los mus ntseeg tus Tswv Yexus mas ib leeg cab ib ob peb tug tsiaj, ob peb tug npua, ob peb tug nyuj, ob peb tug twm, ib leeg nqa ib lub kaus kwv, ib leeg caij ib tug nees mas sa zim los mus mas plua tshauv tawm tog los mus txog ntua ntawm lub tiaj nrag ntawd mas lossis lub nyuag pov roob ntawd mas sawv daws so mas ntsia mas peb roob peb hav mas luag mas thau su noj zom zaws ho luag ntxhwb ntxhi thiab qab siab kawg nkaus li mas tsis hnov tsheb plab tsis ntshai ib yam dab tsi, tshav los tsis kub, ko taw los tsis pom pos chob, nees los tau caij, mas lawv lom zem kawg nkaus li. Nws tig kiag mus ntsia sab ntuj tid na has, o, ua cas pom peb roob peb hav cov ntseeg Yexus lauj? Ua cas tsis muaj ib pob mov noj, tsis muaj ib yam dab tsi noj ho lawv mas los tej tug me qaug duj qaug de ho los tej tug me txom nyem ntsuav los ntsia sawv daws noj noj mov tsis muaj dab tsi noj txiv, o, tshaib plab heev ces txawm cia li, cov nyuag ntseeg Yexus txawm cia li mus de tej txiv ncaim toj noj mas noj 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 qhov ncauj dub tag mas ntsia mas kuj hlub kawg nkaus li thiab. Ua cas cov ntseeg Yexus ho yuav txom nyem luaj li, cov tsis ntseeg ho yuav muaj noj muaj haus li ntawd. Mas nws thiaj li hais tias kuv xav hais qhia pub rau kom peb sawv daws cia li nyob twj ywm ua dab xwb, coj dab kev li kev cai xwb, thaum tuag rau thiaj li ntawg, kom muaj noj muaj haus, muab tsiaj muab txhu tua los muab cob rau thiaj li tau cab mus, ho khau los thiaj li tau rau, ris tsho los thiaj li muaj hnav, kaus los thiaj li muaj kwv, ho qaib los thiaj li muaj nqa coj yus kev, ho nees los thiaj li muaj caij, muaj txhij muaj txhua mas tsim nyog sawv daws yuav tsum coj txoj kev li kev cai ua dab no kom ruaj khov kho xwb. Mas coob leej ntau tus kuj los mus coj raws li tus poj niam no hais thiab kuj tsis kam los mus ntseeg Tswv Yexus. Nws thiaj li sau ntawv tuaj rau kuv tias xib hwb, yog li ntawd ntawm koj ne koj ho xav li cas? Yog peb yuav tham lawm kuj muaj ntau yam ntau tsav tham, kuv tsis yog yuav tuaj nrog koj sib cav sib ceg hnub no, kuv tsis yog yuav tuaj hais ib yam dab tsi pub rau koj, kuv muab txoj kev nruab nrab rau peb taug seb peb yuav mus li cas nkaus xwb. Kwv tij neej tsa, vim rau qhov peb cov kwv tij neej tsa Hmoob peb ntseeg txoj kev npau suav heev, yog li ntawd kuv thiaj li yuav piav txoj kev npau suav los mus teb pub rau peb sawv daws. Nyob rau sab Thaib teb muaj ib tug kwv tij neej tsa nws mob mob ces nws cia li tuag mus tib yam nkaus. Nws tuag tau muaj plaub tsib hnub ces nws tsim rov qab los. Lub sij hawm nws tsim rov qab los lawm, nws txawm los mus hais tias, Ob, sim neej no lauj, lub sij hawm kuv tso kiag kuv lub cev hauv ntiaj teb no tso tseg cia kiag lawm, kuv yog ib tug ntseeg Tswv Yexus ces kuv ntsia na has, ob, thaum kuv tso lub ntiaj teb no tseg kiag xwb ces Vajtswv cov tub txib saum ntuj mas los tshuab raj tshuab ke hu nkauj lom zem los tos txais kuv thiab peb cia li mus rau saum ntuj ceeb tsheej lawm. Tiam sis thaum peb tab tom yuav taug kev mus ntawd ua cas kuv ntsia nram qab ke na has pom ib tug poj niam Hmoob tab tom taug kev los mus. Mas tus poj niam Hmoob ntawd mas nws nqa rau ib tug qaib thiab ib hnab nyuag su kwv ib lub nyuag kaus los tus me o nkoos lam txaus ntshai tsawv. Los yeej tsis muaj ib lub ntsej muag luag thiab yeej tsis hais ib lo lus li. Nws saib zoj tom qab na, ho ua cas pom ib tug nyuj thiab ib tug twm thiab ib tug npua lawv qab. Mas yog li ntawd tus nyuj thiab tus twm mas cem cem tus poj niam Hmoob ntawd hais tias niag poj niam Hmoob ntxim ntxub, twb tsis tau txog caij ua cas es koj yuav yuam wb nrog koj los dab tsi? Yog nyob rau hauv ntiaj teb ces wb muab koj nrau tuag lawm lauj, ua cas yuav ntxub koj tag npaum no? Tshuav wb neej wb tsav wb kwv wb tij coob tseem yuav nrog lawv ua neej nyob, ua cas koj yuav yuam wb nrog koj los mus dab tsi lawm? Ua cas yuav ntxub koj ua luaj niam poj Hmoob? No mas tus nyuj thiab tus twm mas cem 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 tus poj niam Hmoob ntawd ntsia tsis tau ib qho li, npua muaj ntsis ruam ces npua tsis yawm ywm dab tsi ntau. Nws ntsia ntsia na ho mus txog ntua tom lub rooj vag loog loj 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 kawg nkaus, muaj cov tim tswv ceeb tsheej coob kawg nkaus zov lub qhov rooj ntawd. Mus txog ntua ntawm lub qhov rooj ntawd muaj ib tug tim tswv ceeb tsheej hais tias, tus niam pog, koj los koj tsuas los mus tau tes dawb tes npliag xwb, koj nqa tsis tau ib yam dab tsi los mus li. Koj ntsia sawv daws, sawv daws tej tsiaj tej txhu sawv daws cog hauv lub ntiaj teb los, tej muab tso sab nraum no tag tib si li, koj cia li mus tus qhuav nquas lawm hauv tub tuag teb xwb. Nws ntsia na has peb roob peb hav ntawd mas pom nyuj twm npua tej mas puv nkaus mas yeej tsis muaj chaw hais tias yuav txaus nyob txaus ub mus qhov ub qhov no li lawm. Ces tus tim tswv ceeb tsheej cia li muab tus poj niam ntawd thawb ntiag quaj laus nkoos rau hauv dab teb lawm xwb. Ces nws thiaj li nyob nyob nws thiaj li zoo mob thiab tsim rov qab los lawm. Kwv tij neej tsa phooj ywg, txawm zoo li cas los xij peem kuv xav kom peb tig rov qab los ntsuam xyuas peb lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Txhob ntshaw txoj kev hais tias muaj su noj. Vajtswv txoj lus tau qhia tseeb meej heev pub rau peb kom peb to taub paub tseeb hais tias lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no yeej zoo li lub neej los ua qhua nyob tsis ntev, ces peb yuav tso lub ntiaj teb no tseg. Txoj sia txoj pa nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis yog dab Ntxwg Nyoog ua tus pub rau peb. Yeej tsis muaj ib nqe ntaub nqe ntawv, tsis muaj ib nqe lus tseem ceeb nyob qhov twg qhia tias Ntxwg Nyoog yog tus uas tsim peb. Yog peb los mus nrog cov kwv tij neej tsa txawj qhuab kev taw kev tham, peb yuav pom tau hais tias yeej tsis pom Ntxwg Nyoog yog tus muab txoj sia rau peb neeg ntiaj teb ib qho dab tsi kiag li. Yog peb saib kab ke taw kev, peb yuav pom ntsis txog hais tias dab Ntxwg Nyoog phem kawg rau peb neeg ntiaj teb. Peb pom ntsis txog txoj kev no yog ib txoj kev txias siab, txoj kev txaus ntshai thiab yeej tsis tsim nyog peb yuav tig xav mus rau dab Ntxwg Nyoog txoj. Vim rau qhov hais tias thaum noob neej tu tsis muaj dab tsi mus thov txog ntawm Ntxwg Nyoog, tsis paub tias muaj Vajtswv ntuj. Tiam sis tom qab ntawd sawv daws rov qab los mus ua li cas, koj mloog kuv yuav nyeem me ntsis ntsis txog qhov uas qhia pub rau peb tias Ntxwg Nyoog phem li cas rau peb, uas hais txog me ntsis nyob rau ntawm qhov uas mus muab ntawv rov los thawj xeeb pub rau peb sawv daws tau mloog. Thaum kuv nyeem thiab kuv kawm thiab kuv saib txog zaj no yog ib txoj kev tu lub siab ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no kawg nkaus li. Yog peb ua zoo saib peb yuav pom luag hais li no tseg cia hais tias, zoo li nim no ces koj yuav los mus yog nkawm niam txiv dab roog tag tso koj kev ces koj li tau kev mus cuag koj pog koj yawm. Koj los ua sim neej no rau ntiaj teb koj nyob tsis tau laus, yog vim Ntxwg Nyoog siab tsis zoo, siab tsis ncaj. Koj ua teb li zim txog tej yam kab khaws Ntxwg Nyoog lub mob dai nkaus rau tej quav npab. Ua teb li zim txog tim tej yam kev khaws nkaus Ntxwg Nyoog lub tuag dai nkaus tej quav tes. Zaum no koj li yuav tau ploj mus tau tuag. Mas yog peb hais peb saib txog tej no mas yog Ntxwg Nyoog txhob txwm tua peb neeg ntiaj teb thiab ua kom peb neeg ntiaj teb raug txoj kev ploj kev tuag, ua rau kom peb raug txoj kev quaj kev nyiav thiab txoj kev txom nyem nyuaj siab nyob rau hauv lub ntiaj teb no nkaus xwb. Mas kwv tij neej tsa phooj ywg, dab Ntxwg Nyoog yog tus phem, dab Ntxwg Nyoog yog tus los tua thiab los rhuav peb neeg ntiaj teb kawg nkaus li. Koj xav li cas thaum ib leeg tus twg ib pas nqus tsis tuaj tso lub ntiaj teb no tseg, mas luag yuav los ua kev li kev cai yaj txoos ntsaim kom peb to taub paub tseeb tsis txog tias luag hais li cas rau tus tuag txoj kev ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Luag tau hais li no tias tav no ces leej tub tuag, koj tuag daj los tuag tiag, tuag tseeb los tuag cuav. Koj tuag daj no ces sawv los ncig qav ncig num, koj tuag tiag no ces los txais lawm niaj nkauj dab txhib ntawg mus. Tav no leej tub tuag, koj tuag dag los tuag tseeb, tuag dag no ces sawv los ncig cub ncig taws, tuag tiag no ces txais lawm niaj nkauj dab tus txhib ntawg no na. No mas peb pom tsis txog lub ntsiab lus tseem ceeb ces qhia meej hais tias nyob ciaj neeg ces tuag ciaj dab lawm xwb. Yog yus tsis txais luag tseem hais tias poj ua ciav yawm ua tseg, kab ke mus li no cia li khaws. Mas kuj yog ib txoj kev tu lub siab kawg nkaus tias thaum peb ua neej nyob ces peb yog neeg, hnub uas peb tso lub ntiaj teb no tseg ces yog txoj kev ploj kev tuag, yog txoj kev uas mus cuag dab lawm puag ntuj txiag teb tsaus ntuj nkhav tiab nqhuab xwb. Tsis tas li ntawd xwb, Luag txoj kev taw kev peb pom ntsis txog hais tias yog ib txoj kev txias siab kawg nkaus li. Tsis ntev tag los lawm no peb muaj ib tug niam ntxawm tuaj tso lub ntiaj teb no tseg. Mas yog li ntawd peb muaj ib tug uas tub kwv tij tau mus xyuas tus niam ntxawm ntawd, lawv tab tom qhuab ke thiab taw kev xa tus tuag ntawd mus cuag poj cuag yawm lawm puag ntuj txiag teb tsaus ntuj nkhav teb nqhuab. Nws thiaj li hais tias, xib hwb, thaum kuv ntsia ntsia lawv muab peb niam ntxawm ntawd coj los mus tu zam tag lawv taw kev thiab lawv pib xa xa mus cuag kiag poj cuag yawm, es tus taw kev ntawd tab tom zais hneev tes hneev taw rov qab los mus tsev lawm ces kuv ntsia ces peb tus niam ntxawm lub ntsej muag cia li txawv kiag tsis zoo li tus qub lawm. Ces kuv lub kua muag poob nthav tam sim hais tias ntshe yuav tsis pom ib sim neej li lawm. Muaj tseeb tiag ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg cov uas hmov thiab tshua sawv daws, yog peb xav txog Hmoob kev li kev cai txoj kev taw kev rau tus ploj tus tuag no, yog thaum peb tseem ua neej nyob ces peb txawj nrog luag sib cav sib hais tau, tiam sis txog hnub ib pas nqus tsis tuaj lawm ces luag yuav hais li cas los yus teb tsis tau ib qho dab tsi li. Tiam sis lub ntsiab lus tseem ceeb kuv xav qhia pub rau peb sawv daws to to taub paub tseeb ntsis txog li no hais tias, peb ua neej nyob, yog hais tias peb tseem coj kev li kev cai dab qhuas, txoj uas pauj ua cia yawm ua tseg, thaum twg peb ib pas nqus tsis tuaj ces luag yeej los mus ntawg los mus cob los mus rau tham, luag muab kuam muab xib ntawg coj los mus sib txuas lus. Qhia kom to taub lub ntsiab lus tseem ceeb kawg nkaus, peb tsis muaj txhij txhua yuav los mus tham kom txhij txhua nyob li ntawm txoj kab ke taw kev, tiam sis lub ntsiab lus tseem ceeb ntawm qhov uas luag nrog tus tuag sib tham yuav pib zoo taw kev mus ces luag tias nyob ciaj neeg ces tuag ciaj dab nkaus lawm xwb. Mas yog li tom qab ntawd yog hais tias txais txhua yam txhua tsav mus lawm luag thiaj li ua kev li kev cai tag luag thiaj li los pib taw kev mus muaj ntau yam ntau tsav. Yog peb los mus kawm txog koj kab ke pam tuag mas peb thiaj li yuav paub txhij paub txhua, tiam sis vim rau qhov hais tias muaj ntau heev peb yuav tham tsis txhij tsis txhua tsis tas mas li ntawd kuv yuav piav ua lus cog qias pub rau peb sawv daws tau kawm tau mloog txog lub ntsiab lus tseem ceeb xwb. Mas peb Hmoob kev li kev cai peb thiaj li pom ntsis txog hais tias luag thiaj li taw taw kev rau tus ploj tus tuag ntawd mus. Mas kuv xav los mus qhia me ntsis pub rau peb txog qhov uas thaum luag taw kev mus xaus rau pog rau yawg luag hais li cas rau tus tso lub ntiaj teb no tseg lossis tus ncaim peb mus. Luag tau hais tseg cia li no kom peb paub ntsis txog qhov uas tseem ceeb kawg nkaus uas yuav ua cas thiaj li tsis yuam kev es thiaj li mus txog poj txog yawm. Luag hais li no hais tias, zoo li nyem no, koj ntim lub txiaj zam li yeeb los mus dhau toj kab ntsig dawm kab nom, toj zeb zuag dawm zeb tsov, dej iab dej daws, toj tshav kub dawm tshav ntaiv, toj tsaus huab dawm tsaus cua tas, ces txawj nkiag yuav coj koj mus cuag koj pog koj yawm. Koj yuav ntim lub txiaj zam li yeeb los mus, ces koj coj koj qaib mus, koj qaib ua koj ntej, koj lawv koj qaib qab, tshav ntuj ces koj nkaum koj qaib tis, los nag ces koj nkaum koj qaib tw, koj qaib ntsis tis ces koj kho lawm koj tsho, koj qaib ntsis hlaub ces koj kho lawm koj nrhoob, koj qaib ntsis taw ces koj kho lawm koj khau, koj qaib ntsis hau ces koj kho lawm koj phuam, koj qaib ntsis duav ces koj kho lawm koj siv, koj qaib ua koj ntej ces koj lawv koj qaib qab. Koj mus txog lawm ntuj txiag teb tsaus, ntuj tshav teb nqhuab, ntuj qhua teb nkig, yog luag qaib qua koj qaib teb, tsis yog koj pog koj yawg hauv muag hleb. Yog luag qaib qua koj qaib xa, tsis yog koj pog koj yawm hauv muag ntxa. Koj qaib qua luag qaib teb thiaj li yog koj pog koj yawm hauv muag hleb. Koj qaib qua luag qaib xa thiaj li yog koj pog koj yawm hauv muag ntxa. Luag qaib qua koj qaib teb, yog luag yuav ntxias koj mus dhia tsua zeb. Koj qaib teb luag qaib qua ces yog luag yuav coj koj mus dhia tsua. Koj mus txog tus uas ntsej muag luag li nyav tuaj nram hav, tsis yog koj pog koj yawm. Yog luag yuav coj koj mus muas noj muas hnav. Koj mus txog yog tus uas ua ntsej muag luag li nyav tuaj pem toj, tsis yog koj pog koj yawm. Yog luag yuav coj koj mus muas noj, tus uas ntsej muag doog li nciab, nthuav qaws tiab koj dhia rees rau tej nqaws tiab, tus uas ntsej muag doog li nkawd ces koj yuav dhia li rhees rau hauv tej nqaws awb, ces li yog koj pog koj yawm. Mas peb xav txog tej no, txawm yog peb pog peb yawg los zoo nkaus li twb txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Tus uas peb mus cuag ntawd lam yog tus nyuam luag nyuj nyav zoo siab, hlo mas kuj zoo thiab los mas tus nyuam qhov ncauj o wv thiab, yam nkaus li txaus ntshai tsawv peb mam li mus cuag tus ntawd xwb. Mas peb xav txog tej no mas kuj yog tu tu lub siab kawg nkaus li hais tias peb mus ua neej nyob peb txawm yuav zoo li ntawd tiag tiag li, es txawm yuav mus ntsib li ntawd mas kuj yog ib txoj kev tu lub siab kawg nkaus li. Tom qab ntawd luag thiaj li tseem qhia ntxiv mus hais tias, zoo nim no koj mus txog ntuj qhua teb nkig ntuj txiag teb tsaus, koj mus koj pog koj yawm yuav hais tias koj nyob ntiaj teb, koj yog ntiaj teb leej tib neeg, ntiaj teb zoo ua noj, teb ces zoo ua hnav. Koj yuav los mus ua tus dab tsi? Koj los koj tau tus dab tsi? Koj hais tias dab tsi los tsis tau, tsuas tau tus cwj qhuab kab lus qhuab ke. Koj pog koj yawg hais tias nthuav koj cwj qhuab kab los peb saib, nthuav koj cwj qhuab ke los rau peb xyuas. Cwj qhuab kab mus nrog ua ke, cwj qhuab ke mus nrog ua kab. Koj hlab tsuj tu hlab npuag ntaug, koj los nyob ntuj txiag teb tsaus ntuj no teb ntsim, koj los nyob ib sim neej tsis txawj fib qab. Ua ciav tus cwj qhuab ke nrog ua kab, cwj qhuab kab nrog ua ke. Koj los nyob ntuj txiag teb tsaus ntuj no teb ntsim, koj los nyob ib sim neej tsis txawj fib tsev. Koj pog koj yawm hais koj tias, yog leej twg xa koj tuaj, koj hais tias xyov yog txiv yawm txiv qav tsis xa koj tuaj, ntsej luaj ntxuam muag luaj khob xa koj tuaj. Koj pog koj yawm hais tias ua li nim no, tsoj qab puas tsoj tau, taug lw puas tau cuag. Koj hais tias tsoj qab los tsoj tsis tau, taug lw los taug tsis cuag. Zoo li nws tuaj ces tuaj yaj ceeb, nws rov ces rov yeeb ceeb. Nws tuaj ces tuaj qaum nplooj, nws rov ces rov qab nplooj. Xa koj tuaj qab deg rov hauv dej lawm. Peb rag nyuj los raws tsis tau, peb rag nees los raws tsis cuag. Koj mus koj pog koj yawg nug koj ces koj yuav hais tias tsis txhob tsoj qab taug lw, tsoj qab ces yuav mag luag ntaj dab, tsoj luag hneev ces yuav mag luag hneev, ntaj los luag txib, hneev los luag muaj. Txhob tsoj luag qab taug luag lw, xyoo no luag tuaj tsaib no luag twb rov lawm, hnub no luag tuaj luag twb rov lawm hnub hnub. Tsoj luag qab los yeej tsoj tsis tau, raws luag lw los raws tsis tau no na. Yog peb saib txog tej no mas kwv tij neej tsa phooj ywg cov uas hmov thiab tshua sawv daws, yog ib txoj kev tu lub siab kawg nkaus uas cov nyob rau tom tub tuag teb tod yeej tsis xav nyob kiag li. Lawv xav raws tus uas taw kev ntawd kom rov qab los kawg nkaus tab sis los tsis tau vim tus taw kev tau hais thiab tau dag tau ntxias thiab tau yuam kom tus tuag ntawd mus hais li cas rau cov pog cov yawg nyob rau qhov tod. Txawm li cas los tig mus rau sab ob kuv mam qhia ntxiv pub rau peb hais tias yog li ntawd peb puas cia siab tau hais tias peb yuav muaj su noj, peb puas cia siab tau hais tias peb yuav muaj nees caij, peb puas cia siab tau peb yuav muaj kaus kwv muaj khau rau muaj ris tsho hnav ub no yuav mus cuag poj cuag yawm lawm pog ntuj txiag teb tsaus ntuj nkhav teb nqhuab. Txav los ib pliag kuv yuav qhia pub rau peb sawv daws tau kawm tau mloog txuas ntxiv sab ob mus lawm yav tom ntej. Ua lus zoo siab ntau thov tom txais koj thiab tsev neeg los mus rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txav rov qab los nrog kuv tham mloog tsis txog tias peb puas cia siab tau rau txoj kev ua npau suav thaum peb ua neej nyob thiab tom qab uas peb tso lub ntiaj teb no tseg lawm txuas ntxiv sab ob no mus lawm yav tom ntej. Peb tau kawm tau mloog tsis txog peb Hmoob txoj kev lig kev cai taw kev qhuab kev xa cov tuag mus cuag poj cuag yawm lawm pog ntuj txiag teb tsaus ntuj nkhav teb nqhuab. Peb tsis muaj sij hawm los mus tham txhij tham txhua tiam sis tus phooj ywg uas hmov thiab tshua, raws li peb Hmoob kev lig kev cai txhua txhua hnub thaum sawv ntxov tav su tsaus ntuj mas luag yuav los mus, tus cuab tsav ntawd yuav los mus muab ib qho nqaij lossis ib qho zaub qho mov nyob rau hauv lub yias coj los mus pub tshais pub su pub hmo rau tus tuag noj ua ntej sawv daws yuav noj. Mas thaum luag muab los mas luag muab coj los mus ntawg rau tus tuag thiab cob rau tus tuag tias noj tsis tag ua tiag nqa, haus tsis tag ua tiag ris coj mus pub pog pub yawg lawm, noj thiab haus lawm pog ntuj txiag teb tsaus ntuj nkhav teb nqhuab. Mas luag yuav nchuav khob cawv thiab qhov nqaij ntawd rau hauv lub plhaub taub. Peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob txawv teb chaws mas kuj tsis muaj plhaub taub los kuj nrhiav tej hnub nyuag taub ntim me nyuj tej coj los mus ntim tej nyuag ntawd. Yog li ntawd kuj yog ib txoj kev peb xav los lawm hais tias tej khoom noj khoom haus ntawd ib hnub de ib nyuag qhov me me coj los mus ua qauv rau hauv xwb, es yuav ua cas txaus tus tuag thiab cov pog cov yawg tom ub noj. Yog peb ho zoo ntsuas xyuas saib lawm mas cov nyob rau tom tub tuag teb ntawd mas tas peb nyeem los lawv nyob tod mas tub tuag tshaib teb tuag nqhis ho ntuj txiag teb tsaus ntuj nkha tib nquab ua tsis tau dab tsi noj txom nyem kawg nkaus li mas lawv nyob tod mas lawv ntsia ntsoov tos cov tsoom neej nyob no seb puas yuav nqa ib yam dab tsi mus rau lawv noj lawv haus tod xwb. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb tus nrog cov kwv tij neej tsa uas txawj txawj taw kev tham hais tias vim li cas peb Hmoob kev li kev cai lam ua li no, raws li peb saib mas ua tsis yog lawm. Vim rau qhov hais tias tus taw kev twb muab tus taw kev ntawd cob kev mus cuag poj cuag yawm, ti nkaus poj yawm tag tib si nws zais tes hneev taw rov qab los mus txog vaj txog tsev lawm, txhais tau hais tias thaum tus tuag tag sim neej ntawd luag twb xa tus tuag mus txog cuag poj cuag yawm lawm. Tiam sis mas vim li cas ho tseem pheej rov qab los mus pub tshais pub su pub hmo rau tus tuag noj? Es peb niaj hnub los hais rau tus tuag hais tias noj tsis tau ua tias nqa, haus tsis tau ua tias ris, coj mus pub pog pub yawg noj thiab haus lawm pom ntuj txiag teb tsaus ntuj nkhav thiab nqhuab. Yog vim li cas ho tsis tos kom tua tsiaj tua txhu cob ub cob no kom txhij txhua tag nrho huv tib si es hnub yuav coj mus tswm tshav lossis coj mus faus ntawd mam li ua tib zaug xa mus tom ntuj tawg mus cuag poj cuag yawm mas thiaj li txog pob. Ua cas ho tsis ua li ntawd es twb xa tus tuag mus cuag poj cuag yawm, yus twb zais hneev tes hneev taw tag tib si tsis pub pog yawg paub tsis pub tus tuag pom raws tau yus rov qab los es yus tseem ho rov qab los mus ntawg rov qab los mus coj rau tus tuag, txhais tau tias peb Hmoob ua tsis yog thiab cov nyuag nyob tom qab no tau noj yog cov nyuag dab tuag tshaib tuag no, dab thov kaw dab vum loj xwb. Tus tuag ntawd yeej tsis tau nqa ib yam dab tsi mus kiag li, nws yeej mus tus nyuag tes dawb tes npliag qhov nws tau ces tsuas tau hais tias nyuag qaib nqa ntawm nws puag ntawm nws qhov tsos nqa mus thiab lub nyuag kaus kwv lossis qee yam qee tsav qhov me ntsis xwb ho tej nyuag noj tej nyuag haus nws yeej mus tus nyuag qhuav nquas nqa tsis tau dab tsi mus kiag li. Yog lam hais tias muab npaj txhij txhij txhua txhua hnub kawg nkaus yuav coj mus faus mas coj muab nws cob mus cuag poj cuag yawm mas yeej yuav tau thiab. Tiam sis vim li cas peb Hmoob ho tsis ua li ntawd, peb ho muab nws cob mus cuag poj cuag yawm ua ntej es tom qab ntawd mam li ho los mus ntawg mam mus cob rau tom qab no es peb ua tsis yog lawm, peb yuav tau muab hloov. Tiam sis peb hais rau cov taw kev li hais tias poj ua ciaj yawm ua tseg, niam txiv kab ke tau hais li no lawm, peb yuav tsum ua li no xwb, hloov tsis tau lawm. Mas ib tsoom kwv tij neej tsa, yog xav txog zaj no thaum peb Hmoob tsis nrog luag vam meej, peb Hmoob tsis muaj noj muaj haus txaus txog peb Hmoob lub neej no poob qab heev los vim rau qhov peb yeej mus tus nyuag txom nyem ntsuav yeej nqa tsis tau dab tsi. Cov tom qab no ces lam ua kev li kev cai xwb, tus tuag tiag tiag yeej coj mus tsis tau ib yam dab tsi kiag li. Txawm yog tus nyuag qaib xwb los thaum tus taw kev ntawd yuav los muab tus taw kev thiab tus qaib ntawd coj tus tuag ntawd ua ke mus, nws twb muab tus qaib ntawd tua muab lub niag siab qaib coj mus npam lub ncai thiab nws twb noj ua ke, tus qaib thiab tus taw kev thiaj li ua ib siab thooj siab koom ntsws xa tus tuag mus ces ua niag qaib twb ruam ua tsis tshua rov los tsis paub thiab lauj. Tos muab pheej mus yuam kev rau Suav tsev tas zog thiab tsis vam meej li. Tiam sis txawm li cas los kuv xav qhia pub rau kom peb to taub paub tseeb tias peb txhob ntshaw txog qhov nyuag hais tias yuav noj su thiab tau su xwb. Txawm yog peb yuav nyob lub teb chaws twg los xij peem, yuav nyiam ua npau dab npau suav pom, yuav nyiam ua yog toog mus pom hais tias cov ntseeg nim txom txom nyem tsis muaj noj tsis muaj hnav tsis muaj haus nim mus de txiv ncaim toj noj, lossis cov tsis ntseeg mas nim muaj noj muaj haus muaj su noj ub noj no, tsis txhob mus ntshaw tej no. Vajtswv txoj lus qhia kom peb paub hais tias yeej tsis muaj yeej tsis tau ib zaug li. Yog koj tsis los ntseeg Tswv Yexus ces txog hnub koj tag sim neej luag yeej muab koj thawb ntiag mus cuag poj cuag yawm lawm pog ntuj txiag teb tsaus ntuj nkhav thiab nqhuab qhov ntawd yuav muaj leej faj cig sib ntswg yog kas yog noj ces nqaij daim tawv, yuav muaj kev quaj kev nyiav kev qw mus tag ib sim neej li. Peb Hmoob thiaj li hais tias qhov ntawd yog yias dej kub dej npau, qhov ntawd yog ntuj txiag teb tsaus ntuj nkhav thiab nqhuab txom nyem mus tag ib txhiab mus ib txhis li. Kuv tau nrog ib tug niam tsev tau tham, nws tau hais tias, xib hwb, kuv yog ib tug ntseeg Vajtswv, kuv mus yuav tau kuv tus txiv, mas yog li ntawd kuv tus txiv kuj tsis tau paub Vajtswv zoo, tom qab no kuv thiaj coj nws los mus ntseeg Tswv Yexus thiab nyob nyob kuv cia li ua npau suav rov qab mus pom peb txiv yawg cov uas thaum nyob Los Tsuas teb tau tag sim neej lawm. Mas kuv puav leej mus pom tag huv tib si, mas kuv mus na ua cas tsis pom peb niam pog, vim rau qhov peb niam pog ntseeg Tswv Yexus lawm, tab sis txiv yawg rau cov ntawd ho tsis tau los ntseeg Vajtswv. Yog li kuv mus txog rau pog saum ntuj ceeb tsheej tsis pom niam pog, kuv thiaj los mus nrhiav niam pog rau ntawm ib lub nyuag tsev. Kuv los mus txog qhov ntawd lawm kuv thiaj li pom niam pog tseem nrog lawv zaum twj ywm nyob rau ntawd. Kuv tias, pog, ua cas koj tsis kav tsij los? Tswv Yexus twb tias kom koj los mus rau ntuj ceeb tsheej no los sav. No ces pog tias, me nyab, kuv twb yuav los. Nws ntsia zoj tod na muaj ib tug ntsej muag dav fo, yog kiag lawv tus txiv hlob. Ces tus txiv hlob ntawd tias, Me nyab, koj los no thiab los? Koj yuav mus tsuj qhov no lawm tod mas koj yuav tau rau nkawm khau no. Nws ntsia zoj na, hub, cas yog nkawm niag khau noog uas peb Hmoob ib txwm muab rau cov ploj tuag rau. Nws yog tias, Txiv, kuv tsis rau, koj saib kuv muaj ob sab tis lawm, kuv ya mus ya los xwb tsis tas kuv yuav rau nkawm khau ntawd. Ua cas nws tsim rov qab los na has, nws nug nws tus txiv na has, lawv uas txiv hlob thaum nyob los tsuas teb lub ntsej muag zoo nkaus li tus uas nws mus pom ntawd ntag, tseem tsau tsawv nyob rau ntawm txoj kev txom nyem es Vajtswv yuav muab rau txim nyob rau cov hlua taws kub mus tag ib sim neej, tiam sis nws niam twb los txog qhov ntawd ces twb yuav hla mus rau ntuj ceeb tsheej lawm. Txawm li cas los kwv tij neej tsa, muaj tseeb thiab tsis tseeb zoo li cas los xij peem, peb paub tseeb hais tias yog koj tsis ntseeg Tswv Yexus koj yuav mus tsuj mis kab ntsig kab no lawm puag ntuj txiag teb tsaus ntuj nkhav thiab nqhuab. Qhov chaw ntawd yuav muaj kev txom nyem nyuaj siab ntxhov plawv, yuav muaj kab ntsig, yuav muaj kev txom nyem, yuav muaj kev iab kev khwv, yuav muaj kev ntsoj kev ntsuag, yuav muaj kev puas kev ntsoog loj kawg nkaus nyob rau tod li. Ib tug kwv tij neej tsa nyob rau Fab Kis teb nws thiaj hais rau kuv tias, Xib hwb, kuv qhia pub rau koj hais tias kuv mob mob kuv tau tuag mus tau plaub tsib hnub li. Kuv mus txog saum ntuj ceeb tsheej, kuv mus xyuas ntuj ceeb tsheej tag qhov chaw tau zoo kawg, tsis muaj kev quaj kev nyiav, tsis muaj kev ntsoj kev ntsuag, tsis muaj kev ploj kev tuag, tsis muaj kev txom nyem ib qho dab tsi kiag li. Kuv ho los mus xyuas tub tuag teb, kuv taug kev los mus tej nyuag dab ntxwg nyoog tub tuag txom nyem thov khawv ntawd mas nyob ntawm kev mas sim neej cev taws cev tes mas yus ntsia mas txom nyem tej tug nyuag nka tawv qhuav xwb txom nyem kawg nkaus li. Mus ntsib cov txiv neeb nyob rau hauv lub ntiaj teb ne uas txawj txawj ua neeb mas mus txog saud mas ib leeg tseem muab ib txoj phuam los mus npog lawv lub ntsej muag mas lawv tseem ua neeb chos plhuj plhawv ho qab kev qaum kev mas ko taw mas tshee tsawv rau ua neeb. Qhov av mas qawj txij hauv caug los lawv yeej tseem ua neeb, ho lawv tej vaj tej tsev mas zoo nkaus li tej nyuag ncej tsev twb pob twb vaus yuav tag, ntsaum kab rwg twb noj noj pob yuav tag los lawv yeej tseem zaum ntawd lawv ua neeb ua plhws thaiv rau ub rau no, plhws thaiv koj los lawm los no mas. Luag tus tim tswv ceeb tsheej tau coj nws mus lawm tias koj txhob ntsia koj txhob kov ib yam dab tsi kiag li, koj cia li raws kuv qab mus xwb. Kwv tij neej tsa, txhob ntshaw tej kev no, koj txhob ntshaw qhov nyuag pluas noj ntawd. Nim no peb coob leej ntau tus noj ntau los yuav muaj mob, noj ntau yuav muaj uas ntshav siab, noj ntau los yuav muaj ntshav qab zib, muaj kev txom nyem nyuaj siab ntau yam ntau tsav es txoj kev yuav ntshaw qhov nyuag noj ntawd dab tsi, nej yuav mus ntseeg qee leej qee tus cov uas ua npau dab npau suav es lawv nim mus pom ub pom no. Vajtswv txoj lus tau qhia tseeb meej heev pub rau kom peb paub nyob rau ntawm phau ntawv Kauleethaus tsab ob. Kauleethaus tsab ob thiaj li qhia pub rau kom peb ceev faj kawg nkaus lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no hais tias yog peb tsis ceev faj ib hnub tom ntej no peb yuav ntsib teeb meem dab tsi. Vajtswv txoj lus tau qhia tseeb rau kom peb paub hais tias txawm yog dab ntxwg nyoog los nws yeej twb txawj txia ua ib yam li ib tug tub txib saum ntuj uas muaj hwj chim ci ntsa iab. Yog li ntawd yog dab ntxwg nyoog cov tub qhe yuav txia ua li cov tub qhe uas ncaj ncees yeej tsis nyuaj hlo li, tiam sis thaum kawg lawv cov ntawd nyias yeej yuav tau raws li tej uas nyias tau ua los lawm. Txhais tau tias Vajtswv tus tseg cia nyob hauv tub tuag teb, hauv ntuj txiag teb tsaus ntuj dab ntxwg nyoog nkaus xwb. Vajtswv yeej tsis pub peb neeg ntiaj teb mus kiag li. Koj txhob ntshaw qhov yuav mus nrog dab ntxwg nyoog nyob rau hauv nim no, hais txog lub npe tias dab no xwb peb twb ntshai, hais txog ntxwg nyoog peb twb kawm txog kev li kev cai kab ke taw kev. Qhov twg los peb tsuas hais mus cuag ntxwg nyoog, mus cuag ntxwg nyoog tsis paub tias muaj tus tswv pab peb. Txog thaum kawg los peb tseem rov qab mus cem mus hais tias vim dab ntxwg nyoog siab phem tsis zoo thiaj tso kev ploj kev tuag los rau peb neeg ntiaj teb xwb xwb li. Mas yog li ntawd peb yuav ntshaw mus txoj kev ntawd dab tsi? Kwv tij neej tsa phooj ywg cov uas hmov thiab tshua, tsis ntev tag los lawm no muaj ib tug kwv tij neej tsa phooj ywg, nws thiaj li nyob rau sab Los Tsuas teb, nws thiaj hais tias nws yuav ntseeg Vajtswv los kuj tsis ntseeg, yuav ua dab los kuj tsis ua, nws txawm cia li mob ib thawj hnyav heev li. Lub sij hawm nws mob hnyav heev ntawd nws cia li tuag, nws cia li mus hauv tub tuag teb, hauv ntuj txiag teb tsaus ntuj nkhav thiab nqhuab. Nws hais tias xib hwb, kuv mus nrog lawv quaj qw nyob rau hauv tub tuag teb tau peb hnub peb hmos, mus txog hauv mas cov hluas nkauj hluas nraug uas noj yeeb noj tshuaj tuag thaum uas neej nyob hais tias sib hlub nraum no tsis tau ces mam mus nyob ua ke rau hauv tub tuag teb los puav leej tshwm hauv tib si li. Tus neeg phem nws zoo li cas los muaj tag nyob rau hauv vim kuv tsis ntseeg Tswv Yexus. Kuv tau mus nrog lawv quaj thiab qw tau peb hnub peb hmos nkaus kuv mam li khiav tawm rov qab los. Kuv hais tias koj mus nyob hauv zoo li cas? Nws hais tias xib hwb, Yuav kom paub meej thiab tsis meej ces koj muab daim nyuag phim thaij duab 35 milimet, nej coob leej ntau tus cov uas nyiam nyiam thaij duab lossis nyiam thau duab ntawd, nej muab daim phim ntawd coj los mus tsom pom neeg lub ntsej muag zoo li cas ces nws hais tias nyob rau hauv tub tuag teb ces zoo nkaus li ntawd thiab pom kev li ntawd xwb. Koj quaj ib zag tod kuv quaj ib zag tod, Ntxwg Nyoog xav tib khauj tsiav tsheej cawm taw rau yus vau hlo nram vau hlo pem mas txom nyem kawg nkaus. Kuv mus nrog luag quaj qw tau peb hnub peb hmo mas txom nyem kawg nkaus. Thaum kawg kuv thiaj li khiav dim tau rov qab los mus, kuv thiaj tsim rov qab los thiab kuv thiaj li ciaj sia los nyob li no. Kwv tij neej tsa, muaj tseeb tiag hauv tub tuag teb yog qhov chaw txom nyem li ntawd es koj txhob ntshaw mus txoj kev ntawd ib qho li. Tsis tas li ntawd xwb, Vajtswv txoj lus tseem qhia ntxiv kom peb paub tseeb ntsis txog hais tias dab Ntxwg Nyoog zoo li cas pub rau peb nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Vajtswv txoj lus tau qhia tseeb meej heev kom peb paub ntsis txog nyob rau ntawm Yauhas tshooj 10 nqe 10. Yauhas tshooj 10 nqe 10 tau qhia kom peb paub ntsis txog tias dab Ntxwg Nyoog thaum tub sab tuaj nws tsuas tuaj nyiag tuaj tua thiab ua kom puas tsuaj xwb, tiam sis Tswv Yexus hais tias kuv los kom nej tau txoj sia uas yog txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Dab Ntxwg Nyoog nws tsuas los tua, los rhuav thiab ua kom peb puas tsuaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ua rau kom peb txhawj pheej ntshai, ua rau kom peb raug vij sub vij swm vij dab vij npog, ua rau kom peb raug teeb meem ntau yam ntau tsav, tus los tua rau kom peb raug ploj raug tuag phem phem, ua rau kom peb npau dab npau suav phem phem, ua rau kom peb ua neej nyob txom nyem ntsuav los txog hnub peb puv 120 xyoo, tseem yuav mus txom nyem tag sim neej nyob rau tub tuag teb, es leej twg ntshaw mus txoj kev ntawd? Txhob ntshaw txhob vam mus txoj kev ntawd, txhob ntshaw tej lus uas cov neeg los ntxeev ntxias dag koj. Lawv yuav nyiam npau suav hais tias pom ub pom no los lawv tsis tau pub ib pluag mov koj noj mus tag sim neej, lawv tsis yog tus yug thiab tus tu koj. Vajtswv txoj lus qhia tias tsis nyuaj rau cov tub txib uas yog dab Ntxwg Nyoog los mus dag ntxias, ntxeev ntxias ua Vajtswv cov tub txib los mus dag neeg ntiaj teb sawv daws kom sawv daws mus raws li dab txoj kev es mus tuag nyob rau tub tuag teb. Qhov ntawd yog txoj kev uas txom nyem mus tag ib txhiab ib txhis. Yog li Vajtswv yuav rau txim rau dab Ntxwg Nyoog es kom peb tsis txhob ntshaw txoj kev mus rau dab txoj kev ib sim neej li. Txawm yog ib leej twg yog hais tias kuv twb los mus ntseeg Yexus tau ib ntus lawm es kuv pom hais tias txoj kev es ntseeg Yexus los tsis muaj qab hau dab tsi, es kuv tau ua npau suav pom hais tias mus dab txoj kev mas thiaj muaj noj muaj hnav muaj noj muaj haus, tsis txhob ntshaw mus kiag li tus phooj ywg. Kuv tau nug ib tug phooj ywg Suav nyob rau sab Paj Kees tuaj txog lub teb chaws no, vim rau qhov hais tias peb Hmoob kev li kev cai txoj kev taw kev qhuab kev, luag tau ntseeg thiab peb Hmoob hais tias pauj ua cev yawm ua tseb ces yuav tsum xa cov ploj cov tuag mus ua tsaug rau teb rau chaw tag, tom qab ntawd mus muab nws tso tsuj tso npuag tag, tom qab yuav mus rau Suav teb ces mam mus cuag poj cuag yawm nws pom ntuj txiag teb tsaus ntuj nkhav teb nqhuab. Kuv thiaj tau nug nws hais tias peb Hmoob seb thaum twg ib leeg tus twg tuag peb yuav muab faus rau hauv lub ntxa, mas peb yuav tau muab nkawd khau hlais. Peb hais tias peb muab koj khau hlais os, yog Suav txeeb koj khau los koj ho tias koj khau ntuag lawm no, koj thiaj li tau khau mus tsuj me kab ntsig kab no lawm puag ntuj txiag teb tsaus ntuj nkhav teb nqhuab. Muab tsho hlais los hais tib yam nkaus li ntawd, muab tiab hlais los hais tib yam nkaus li ntawd. Es yog li ntawd nej puas pom peb cov nyuag Hmoob los tej tug nyuag ris tsho ntuag ho khau ntuag ho los tus me o nkoos lam kwv lub nyuag kaus me tsawv thiab tus me txaus ntshai tsawv los tshwm Paj Keej lossis Suav Tuam Tshoj thiab, es mam li mus rau Suav teb. Nej tias o, nej cov Hmoob mas yog nej tseem xa los mus Suav teb mas mus dab teb thiab mas xyov puas txog dab teb thiab, rau qhov yeej tsis pom ib tug neeg zoo li nej hais kom tshwm Suav teb kiag li. Kwv tij neej tsa, qhov no tsuas ua raws li tej laus hais tseg cia xwb, tiam sis vim thaum Suav phem heev rau peb Hmoob, peb Hmoob ntshai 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 ua neej los ntshai tuag los tseem ntshai thiaj li ua txoj no. Tiam sis kuv qhia pub rau koj hais tias koj nyiam muab khau tsuj khau npuag zoo npaum li cas los xij peem, yog dab Ntxwg Nyoog tes hauj lwm ua no ces koj yuav tsis dim khiav tsis dhau ib sim neej li. Ib tug kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob thiaj qhia pub rau peb paub li no hais tias, nws hais tias kuv tsis ntseeg hais tias muaj Vajtswv. Kuv tus poj niam thiab cov me nyuam nqa nyiaj mus tso rau tim tsev vim ham tsev tshawj mas kuv cem kawg nkaus hais tias ua cas nej yuav tsis muab cov nyiaj ntawd rau kuv coj mus yuav luam yeeb haus tseem tau hauj lwm tshaj li qhov uas nej coj mus tso tim tshawj. Nws thuam thiab cem kawg nkaus, nws yeej tsis kam ntseeg Vajtswv ib qho li. Txog thaum kawg muaj ib hnub Tswv Yexus thiaj los coj nws mus hais tias, vim koj tawv ncauj koj tawv nyom thiab koj tsis ntseeg hais tias muaj ntuj ceeb tsheej thiab muaj kuv, zaum no kuv yuav coj koj mus saib ntuj tawg ntuj ceeb tsheej thiab kuv yuav coj koj mus xyuas tub tuag teb. Tswv Yexus thiaj los coj nws mus, nws thiaj li qhia hais tias nkawd mus txog rau ntawm daim tuag tshaib teb tuag no qhov chaw txom nyem kawg nkaus mas poj ntxoog mas sawv tej tug nkag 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 tawv mas cev tes ncuv mas thov ub thov no noj xwb. Mus txog rau ntawm qhov chaw uas mus tsuj me kab ntsig kab no ntawd mas tej tug kab ntsig luaj maum npua mas Yexus hais tias, Koj ntshai kuv txhais ko taw mus qhov twg ces koj mus qhov ntawd xwb, yog koj tsis tsuj rau rau kuv txhais ko taw ces cov kam no yuav muab koj nqos tam sim thiab cov uas kab ntsig no yuav choj koj tam sim xwb. No ces nws thiaj li tias Tswv Yexus nkawd mus mas Tswv Yexus tsuj qhov twg nws tsuj qhov ntawd mas tsuj cov nyuag kab ntsig ntawd mas tej nyuag kav ntawd mas tsuj hlo mas nws tej kav tej kab ntsig quaj nrov txig no mas koj yuav tsum tshem ko taw kawm ceev rawv raws Tswv Yexus tus hneev taw nkaus xwb, yog tsis rhais rau ntawd ces cov tsiaj ntawd yeej muab yus tom tuag tam sim xwb ntag. Mus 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 txog ntua rau hauv tub tuag teb lauj, ces Tswv Yexus txawm hais rau nws hais tias, Nej cov Hmoob ua neej nyob mas nej cia siab rau cov niam txiv pog yawg heev. Yog li ntawd zaum no kuv cia koj nrhiav koj kev mus seb koj yuav mus li cas. Ces Tswv Yexus cia li yaj kiag mus ib co fuab lawm. Lub sij hawm ntawd lauj, nws ntsia nrad los tsis pom kev, pem los tsis pom kev, ces nws txawm hu li no, txog tub tuag teb no ntuj tawg tiag, ces nws txawm hu kiag li no tias, Txiv, koj nyob qhov twg os? Ua cas Yexus siab phem phem, Yexus coj kuv los txog rau tub tuag teb no, kuv tsis pom kev mus ne, koj nyob qhov twg koj pab kuv thiab txiv? Lub sij hawm ntawd ces nws txiv txawm teb nws loo tias, Me tub, kuv tus me tub los lawm los? Kuv tus me tub puas nqa dej nqa cawv los kuv haus os? Ua cas nyob hauv tub tuag teb no nim txom txom nyem kawg nkaus li, txom nyem npaum li cas los nim tsis paub txom nyem, es ib lub as thiv twg los sis xya hnub twg, Yexus nim nqa zaub nqa mov thiab nqa dej los rau peb haus ib zaug xwb es me tub, txiv nim txom txom nyem zaum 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 khwj ywb xiab zaum zaum pob tw ua npaum li uas pob tw liab tag pob tw khov tag, nim tsis pom qab yuav ua neej nyob li, nim qhuav qhuav qa, kuv tus me tub puas nqa dej nqa cawv rau kuv haus os? No ces o, nws tias txiv tsis tau hauj lwm lauj, txiv pab tsis tau kuv lauj. Nws txawm hu kiag nws pog hlob, Pog hlob, koj nyob qhov twg os? Kuv los txog ntawm no lawm os, Yexus siab phem phem, Yexus coj kuv los hauv dab teb no kuv tsis muaj kev tsis paub kev mus lawm, thov koj pab kuv thiab lauj pog hlob lauj. Pog hlob teb kiag nws li tom qab ob peb nyuag daj tias, Me tub, kuv tus me tub los lawm los? Es kuv tus me tub los es puas nqa dej nqa cawv rau pog haus, ua cas pog nyob hauv tub tuag teb no nim yuav txom txom nyem, ib lub as thiv los sis xya hnub twg yog Yexus nqa zaub nqa mov nqa dej los rau peb noj ib zaug xwb es nim qhuav qhuav siab tag npaum no. Kuv tus me tub puas nqa dej nqa cawv los rau pog haus, pog nim zaum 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 mas pob tw nim khov ua tsheej daim tag tib si li, nim txom txom nyem sawv los sawv tsis tau, mus qhov twg los mus tsis tau, muaj dej muaj cawv rau pog haus saib no ces tias, O, pog hlob tsis tau hauj lwm thiab lauj. Nws thov pog yau tib yam nkaus li ntawd los txog thaum kawg pog yau pab tsis tau nws thiab. Hais mus hais los peb tsis muaj sij hawm tham, thaum kawg Tswv Yexus thiaj li los coj nrog nws mus xyuas ntuj ceeb tsheej. Nws xav nyob ntuj ceeb tsheej vim rau qhov Vajtswv lub teb chaws yog lub zoo kawg nkaus. Tswv Yexus tias koj los tsis tau, koj yuav rov qab mus tsev. Thaum kawg Tswv Yexus thiaj li xav rov qab los, nws tias, Tswv Yexus, kuv nco koj heev, kuv tsis xav ncaim koj mus, kuv yuav nrog koj nyob. Yexus hais tias, Koj rov qab mus mog, txog sij hawm koj mam rov qab los. Yog koj nco kuv ces koj niaj hnub as thiv lossis txhua txhua hnub Sunday koj mus pe hawm kuv nyob rau hauv lub tuam tsev ces koj yuav pom kuv tiag. Ces Tswv Yexus thiaj li xa nws los txog ntawm lub qaum tsev ces nws thiaj tsim rov qab los.